Биһиги бүгүн аптаах, алыптаах эйгэҕэ ыалдьытыы кэлэн турабыт. Оттон үгүс киһи билэрэ буолуо баардаах, сырдык, сылаас эйгэтин. Бүгүҥҥү биһиги ыалдьыппыт Александра Иванова. Александра үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Марина. Дьэ бу бүгүн биһиги анаан-минээн эйиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Дьоҥуннуттан бу дьоҥҥор эргэҕэр кэпсээн саҕалаара бэйэҥ кимтэн кииннээххин, хантан хааннааххын, саха киһитин сиэринэн онтон аҕалыахха. Мин бэйэм кииним манна Дьокуускай куоракка түспүтэ. Бэйэм төрдүм Чурапчы улууһун Бахсы Ытык Бахсы сириттэн төрдүлээх уустаах киһи буолабын. Оҕо сааһым һэттэбэр диэри Аҕалааҕар нэһилиэгэр эбээлээх эһээбэр иитиллибитим. Эбээм иистэнэр этэ. Иистэнэр этэ уонна элбэх кэпсээн, үһүйээн номоҕор улааппыт оҕо буолабын. Эһээбэр буоллаҕына, эһээбинээн дьиэ ис-тас үлэтигэр батыһа сылдьаммын көрөммүн, астынаммын, онтон ол онно олоҕуран олбох оҥоһуннум дии саныыбын. Эһээм буоллаҕына наһаа үчүгэйдик боростуой да малы иччилээн, кэпсэтэн, барытын миэстэлээн, орун оннутугар туттан-хаптан сылдьар кырдьаҕас оҕонньор этэ. Ол миэхэ мин сүрэхпэр онтон наһаа үчүгэйдик минньигэс мүөт буолан олох олохсуйбута. Онтон дьэ бу Ытык Бахсы иһирэттэн хоһоҥҥо хоһуллубут, ырыаҕа ылламмыт сир буоллаҕа дии, үгүс номохторго баар, үһүйээннэргэ баар. Бэйэҥ эн буһаан-хатаан, иитиллэн тахсаргар дойдуҥ үһүдү күүһэ улахан буоллаҕа дии. Былыр-былыргыттан хата саха киһитэ олус сэмэй. Киһи бэйэ-бэйэлэрин кытта көрүстэхтэринэ куттарынан кэпсэтэллэр. Аан маҥнай туох солун дииргэ суох дииллэр. Онтон куттара кэпсэтэннэр бэйэ-бэйэлэрин өйдөстөхтөрүнэ дьэ үөрэн-көтөн кэпсэтэн киирэн бараллар. Ол курдук кэпсээнтэн кэпсээн диэбит курдук мин кэлин биирдэ куорат оҕото буоллаҕым дии. Куоракка улааппытым, ол кэнниттэн үөрэххэ киирэммин бүтэрэн бараммын соҕуруу дойдуга үөрэнэ баран бараммын биирдэ бу көхсүм кэҥээн, ырааҕы-чугаһы санаан, дойдубун ахтан, дьоннордоохпуттан үөрэн-көтөн, амтаннаах аспын аһыйан, дойдубар үөрэ-көтө төннөн бараммын дьэ мин ситиммин олохтоон киирэн барбытым. Онтон ыал буолан бараммын бу дойдубар маҥнайгыбын таххыбытым. Онно баран сиэр-туом оҥорон мин бэйэм дойдубуттан астынаммын, кини күүһүн ылынаммын бу дойдулаах эбиппин, ситимнээх эбиппин, мин өбүгэлэрим баар эбиттэр диэн иһиллэнэн, сыһыйан олох олохтообутум диэхпин баҕарабын. Онтон саҕаламмыта. Онтон дьэ бу Онтон бу маннык алтаах, алыптаах, бу чараас эйгэни кытары алтыһыыга хаан тиийэн кэлбиккини уонна бу бу маннык ытык уораҕайы тута оҥосторго, тэринэргэ, дьону кытары эргэни кытары үлэлэһэргэ хардыылар хайдах оҥоһуллубуттарай? Ити буоллаҕына 10 сыллааҕыта аҕаламмыта. Дьон-сэргэ онтон кэргэммиттэн бары ыйыталлар этэ миэхэ ымыы наада, миэхэ харысхал наада, тоҥ хайдах дьон өйдүүрүнэн буоллаҕа дии. Ону биһиги отой сэҥээрбэтибит, тоҕо диэтэр оттон оннук кэммит кэлэ илик этэ буоллаҕа дии. Соҕуруу сылдьаммыт ити эппитим курдук аптаах, айылҕалаах, интэриэһинэй таас эйгэтигэр киирбиппит. Онно киирэммит дьэ бу таас сүрүн күүһүн ылбыппыт. Уонна онтон саҕалааммыт дьэ биһиги бу эйгэҕэ киирэн барбыппыт. Онтон тайтараммыт араас харысхалларга көрбүппүт, араас харысхаллары. Былыр дьиҥ дьиҥинэтэ харысхалбыт отой аҕыйах этэ. Үһүйээннэргэ иһиттэххэ, түҥ былыр кырдьаҕас аһыытын, тыҥыраҕын олус сэргээн тутталлар эбит. Уонна буоллаҕына дьиэ таһыгар дьиэлээхтэртэн тутулуктаах бииртэн эттэҕэ диэри сэргэ туруораллар эбит. Үрүҥ сылгы сиэлин илдьэ сылдьаллар уонна буоллаҕына этиҥ эппит маһын олус сэргээн тутталлар эбит. Дьиэлэрин да ыраастаналлар эбит, ымыы да курдук тутталлар эбит. Ол курдук өссө хайаҕастаах тааһы эмиэ олус сэргээн тутталлар эбит, өссө ыарыыттан эмтэнэллэр. Онно анал аптаах тыллаах эбит, ол тыллар онтон бу күннэргэ диэри онтон сэмэлэйбитэ диэхпин баҕарабын. Хас биирдии оттон норуот итэҕэлигэр да баар, киһи аймахха барытыгар баар бу чуораан тыаһа ыраастыыр, киһи кутун уһугуннарар, сааһылыыр диэн суолталаах. Ото бу биһи сахабыт культуратыгар эмиэ оттон бары билэрбит да көрөрбүт да курдук былыр-былыргыттан бу оттон чуораан олус сүрдээх улахан суолталаах буолар. Ол гынан баран дириҥэтэн билбэппит. Кини тугу гынары, хадыр хэрэйэн көрөбүтти ыраастыыр, киһини сааһылыыр, хадыр маннык өрө көтөҕөр тыастаах диэн. Ону бу туһунан баһаалыста Александра Хырдат эрэ бу чуораан суолтатын туһунан. Бу биһилибитир алтан чуораан буолар. Алтан чуораан хараҥа тыыны тэйитэр. Урут былыр биһи өбүгэлэрбит удаҕаттар, ойууттар алтан чуорааны тыаһатаннар бэйэлэрин иччилэрин ыҥыраллар эбит. Онтон алгысчыттар тыаһатан киһини, дьиэни ыраастыыллар. Алтан чуорааны алгысчыттар дьалбыырдарыгар өссө иилэллэр. Хас биирдии киһи дьиэтигэр кэлэн күүстээхтик тыаһатан, дьиэтин айаҕыттан саҕалаан күн эргииринэн тыаһатан ыраастаан киирэн барыан сөп. Бу алтан чуораан ытык буолар, онон сиргэ ууруллубат. Онтон маннык диэн бар былааччы дьэ, холобур ити ыраастыырга ин истээччибин чуораан араас араастык тыаһыыр диэн киһи киһиэхэ араас араастык тыаһыыр биитэр буолана холобур бу үөһэннэн тыаһаттахына бу чэ үөһэ чакраларгынан чакрастаргынан диэххэ да атыннык иһиллэр аллараа диэки атыннык иһиллэр иҥин диэн ити хайдаҕый Ити билиҥҥи бириэмэ үөрэҕинэн ойбоннорунан эмиэ тыаһатаннар билэллэр. Ханнык ойбонун эйиэнэх хабыылаах, ханнык ойбонун эйиэхэ үчүгэйдик үлэлиир. Онон буоллаҕына биһиэхэ аҥардас айылҕалаахтар эрэ буолбакка, энергияны үөрэтэр дьоннор эмиэ кэлэннэр ити ойбоннорун билэннэр маннык чуорааннары ыланнар тыаһатан көрөннөр үлэлэрин үлэлииллэр диэххэ сөп. Биһиги буоллаҕына Охоноһойго Афанасий Семенович Федоровка үөрэнэ сырыттахпытына киһини арчылыырыгар аан маҥнай чуораантан саҕалыыр этэ. Кини буоллаҕына тыаһатан билэр. Хайа иһирин эйиэхэ бу маннык кэбирээбитин. Онтон алгыс бүппүтүн кэннэ чуораанын тыаһатын эмиэ сабаҕалыыр этэ. Бу алгыс тыла иҥнэ, киһи санаата бөҕөргөөтө, барыта алгыс тыла онтон киһиэхэ иҥнэ диэн киирдэ диэн хабаҕалыыр этэ. Онон чуораанынан эмиэ билгэлиэххэ сөп. Ээ, аха. Оттук күннээҕи олоххо киһи туттуон сөптөөх холобур дьиэҕэ-уокка бэйэм атыылаһан бараммын. Чуораан бэйэтэ суолтата күүстээх баҕайы. Аҥардас биһиги онтон атын даҕаны дьиэ норуоттарга көрдөхпүтүнэ чуорааны бары тутталлар. Оннук курдук биһиги бэйэбит сааһыланыахпытын баҕарар буоллахпытына, бэйэбит сыһыйан, иһиллэнэн, көрүүлэнэн көрдөхпүтүнэ, аан маҥнай чуораантан сахалыырбыт туһулаах кэрэх буолуоҕа. Оччоттон бу хаамай күстээх харысхалларбыт биһиги оттон олох өбүгэлэрдүн былыргы өбүгэлэрбититтэн кэлбит харысхаллар буолуохтарын сөп эбит бу олох нуучча киириэн иннинээҕиттэн кэлбит иҥин диэххэ сөп дуо? Оннук. Ол нуучча кэлиэн иннинээҕи ити ымыылары кэпсээтим. Түҥ былыр биһиэхэ ол нууччалар кэлэликтэринэ олус судургу буоллаҕа дии барыта. Онтон нууччалар кэлэннэр кинигэ көрөннөр, кэпсээн истэннэр, тупсаҕай көрүҥнээннэр, кыраһыабай оҥороннор араас эмиэ атын харысхаллар баар буолбуттара. Урут оннук эр киһи, дьахтар диэн улаханнык оннук анаарбаттар этэ. Былыр боотурдарбыт олус сэргээн кэһэх оһуору тутталлар эбит. Кинилэр ох сааларыгар иилэллэр, оччоҕуна бу мин өбүгэлэрим миигин ситимнээн, миигин харыстаан илдьэ сылдьаллар уонна мин төннөн кэлиэм диэн харысхал знака эбит. Ол ымыы билигин биһиги Ленин болуоссаппытыгар барытыгар киэркэйэн тураллар, көрөргө кэрэх. Бу уулусса тула ыйаабыттар дибит да ити сүрдээх улаат дириҥ суолталаах буоллаҕа Дириҥ суолталаах буолар. Уонна буоллаҕына иккиһинэн билигин биэс хараҕа сүргүттүлэр, эмиэ кэрэх истэргэ көрөргө Биллилэр учуонайдарбыт хайдах туһаналларын уонна хайдах буолуохтааҕын, быстыбат буолуохтаах диэннэр биир эргин. Оччоҕуна кини үлэлиир диэн. Уонна ити эппитим курдук кырдьаҕас тииһэ, аһыыта, тыҥыраҕа барыта үлэлииллэр. Ол да буолбутун иһин бириэмэ ааһан иһэр, атын норуот кэлэллэр, бараллар. Былыр түҥ былыр 80-тан тахса аҕа уус олоро сылдьыбыт. Олус интэриэһинэй дии. Онтон ити уларыы-тэлэрии буолбутун кэнниттэн онтон бары сахалар буоллахпыт дии. Ону тэҥэ ол нууччалар кэлбиттэрин кэннэ билигин кинилэр эгрегордара олус күүскэ үлэлиир, бары үөрэ-көтө тууһунан туттабыт, тууһунан биһиги дьиэбитин сууйабыт, бэйэбитин ыраастанабыт, барыта ити үлэлиир. Бу ча харысхалларбытын ырытыһан көрүөххэ да, холобур, киһи хайдах итини талыахтааҕый? Ханнык харысхал миэхэ бассар диэн дуу, эбэтэр бу кыһалҕаҕыттан тутулуктаах дуу, хайдах турукка сылдьаргыттан, биитэр холобур айылҕалаах, этиттэриилээх буолуохтаах дуу, онтон ыйдаран, кэрдэрэн, холобур, хайдах киһи мунан ылар дьэ холобур биһи билбэт, улаханнык билбэт, көрбөт, үөрэппэт дьон киирэн баран холобур тугу ылабытый, миэхэ туох бассарый диэн киһи бары даҕаны хайыыра буолуо дии долгуйар. Араас ньыма баар эппитим курдук, дьылҕаһыттар бааллар. Дьылҕаһыттар уруһуйдаан да биэриэхтэрин сөптөр. Киһи бэйэтэ хараҕынан сөбүлүү таба көрүөн сөп, түһүөн сөп. Бэйэтэ баҕатынан биһиэхэ эрийэннэр маннык-маннык буолуохтаах диэн эмиэ этэллэр. Уонна өссө бэйэлэрэ харахтарынан таптаан көрбүт, талбыт знактара эмиэ баар. Ону барытынан биһи туһанабыт, ханнык даҕаны бу харысхал бу эйиэхэ барсыбат диэн этэр кыахпыт суох. Киһи бэйэтэ чуумпурдаҕына иһиллэнэр, оччоҕуна бэйэтэ кэлэр. Оччоҕуна сүрэх баҕатынан, бу холобур ханаам хайдах иэйбитинэн, куойбутунан бэйэм эмиэ талыахпын сөп буоллаҕа дии, бу миэхэ бассар диэн. Отон эр киһи дьахтар киэнэ диэн арахсар дуу? Холобур, ыал киэнэ, хулумах киһи диэбит курдук арахсар дуу? Онто ити кэлин кэлбит барыта знактар буолаллар. Ити эр киһиэхэ анаан-минээн ох саалаах оҕо уолга эмиэ анаан харысхаллары оҥорор буолбуттара, кыыс аймахха кыптыы баар буолбута, саһыл тумса баар буолбута ити барытын кэлин буоллаҕа дии. Ол түҥ былыр оннук диэн суох этэ. Билигин оттон араас бу ситимнэргэ даҕаны, хаһыакка, орнаалга да буоллун, араадьыйаҕа буоллун, үгүс артын ардыа мүккүөр тахханалар диэбит да бу холобур сыыһа туттубуттар. Маннык буолуохтаах этэ, чэ бу холобур уобарастаан эттэххэ манна кини үс атахтаах буолуохтаах этэ, ону тоҕо икки гыммыттарый иҥин диэбит курдук эбэтэр оһуору сыыһа туттаннар холобур дьэ бу эн туора таҥнарыны кэтэһэн эбиккин маннык буолуохтаах инник буолуохтаах иҥин диэн араас көрүү бөҕөтө баар дьыбыт да син биир киһи араастаан хаарыллан ааһар дии түгэннэргэ итинник киһи хайдах сөптөөхтүк дьаһаныахтааҕый Кэм-кэрдиис онтон барыта уларыйа турар буоллаҕа дии. Ону кытта эмиэ оһуордарбыт, бичиктэрбит уларыйа тураллар. Ону наһаа онно сүрүн уурбакка эрэ, эн бэйэҥ сүрэҕин хайдаҕы баҕарарын, хайдаҕы көрөргүнэн талбытын быдан оруннаах буолуоҕа дии саныыбын. Былыр оннук дьиҥ-дьиҥинтэн оннук улахан уох этэ. Сыыһа туттуу тахсан хаалыан сөп да итинник түгэҥҥэ холобур. Сыыһа бу маннык сыыһа холобур туох эрэ суругу иилиммиттэр то кистэл буолбатах ити уурунуу уһуруктарга эмиэ баар дебит да холобур сыыһа тугу эрэ маннык чэ уһуруйтарбыт ол кэнниттэн туох эрэ буолан хаалбыт эбэтэр оһуорга эмиэ туох эрэ бу маннык кэтиллиэ суохтааҕын кэппиит иҥин диэн. Оннук баар, ол оруннаах. Ол иһин буоллаҕына мин бэйэм мастерскойбар олох аты аҕыйах знактары туттабын. Оннук курдук ити биэс харах баар, юкагиртартан киирбит күн ымыы баар уларыйбакка кэлэн турар, кэһэх оһуор уонна ынахсыт знак. Онтон атын знага биһи мин туттубаппын, уруна суругу эмиэ. Мин атын дьоннортон хатантан кинилэргэ эппэт буоллаҕым дии, тыыммаппын мин бэйэм чувствуйдуурбунан бу знактар билэрбинэн үлэлииллэр уонна дьоҥҥо туһалыыр диэммин бигэ эрэллээхпин. Онтон ити атын знактары этэллэр. Атын WhatsApp группаларга даҕаны тарханар бу, бу, бу сыыһа, ити сыыһа диэн элбэх кэпсээн баар. Оччоҕуна оттон ордук сүрэх этэринэн халайтарар ордук буоллаҕа дии. Оннотон ордук үөрэтиллибит, чинчиллибит, бу элбэх эмиэ буһууну-хатыыны ааспыт, холобур киһи кэтиэн баҕарар буоллаҕа түгэнигэр дии итинник бэлиэлэри, харысхаллары туһанара ордук тустаах буоллаҕа дии. Биһи эмиэ түһээн да көрүөхпүтүн сөп. Оти харысхалларбытын дьылҕаһыттар. Бэйэлэрэ эмиэ уруһуйдуохтарын эмиэ сөп. Ити эмиэ үлэлиир. Итиннэ эн итэҕэйэр буоллаххына, ис туруккунан бу барытын сүрэххин ууран тураҥҥын бу үлэлиир диэтэххинэ үлэлиэҕэ. Оннук улаханнык бу сыыһа быһыылаах диэбитинэн ырыттаххына онтон тукан эмиэ төттөрү эмиэ хайыан сөп. Онто туох буоллаҕа дии сыыһа диэн эмиэ киһи иитэр буоллаҕыҥ дии бэйэҥ ханаан күүһүнэн били иччилээн кэбиһэн бараҥҥын хадьар куттал туругун киллэрдиҥ да оттон хайдахтаах да харысхал төттөрү үлэлээн киирэн барыан Оннук. Чараас эйгэҕэ бириэмэ да суох, сыыһа-халты да диэн суох, ити биһи бэйэбит ханаабытынан барытын оҥоробут. Чэ бу билиҥҥи кэммитигэр кэлиэххэ диэбит да билигин бу наһаа дьалхааннаах кэм, уларыйа тутуу, уларыта тутуу араас оттон бу үтүктэр, өлүү үтүк даҕаны үгүс чэ бу туох бөҕөтө кэмэ кэлэ турар дии. Киһи кутун хамсатар, киһи уйулҕатын бу ыһар да диэххэ сөп да бу маннык кэмҥэ киһи бу саха киһитэ хайдах бэйэтин харыстаныахтааҕый, хайдах бу бэйэтин тутта-хапта сылдьыахтааҕый? Былыр саха дьоно онтон алаас алааһынан олордохпут дии ыраах-ыраах кинилэр мындыр өйдөрө, бэдэр мэйиилэрэ, киэҥ көхсүлэрэ улахан биһиэхэ билигин истэрбитигэр, үөрэтэрбитигэр кэрэх. Кинилэр буоллаҕына дьиэлэрин хотоннорун ыраастык тутан, бэйэлэрин иһиллэнэн, наада буоллаҕына көһөр да эбиттэр. Ол иһин буоллаҕына биһиги билигин хом санаа туппаккабыт, бэйэбитин иһиллэнэммит туох кэлэринэн ырааҕы чугаһы толкуйдаабакка эрэ онтон биһи бэйэбит тэтиммитинэн олорорбут ордук буолуо этэ диэн мин баҕа санаабын этэбин. Тоҕо диэтэр билиҥҥи бириэмэҕэ онтон өссө буолуо турдаҕа дии. Онон биһиги күүстээх санаабытын киллэрэммит бэйэбитин дьиэбитин иһин-таһын көрүнэн, ис турукпутун көрүнэн сылдьарбыт быдан ордук оруннаах буолар. Билин ити интернет ситиминэн игин онтон оччото суох дьоннор олорон эрэннэр ити инэн туһананнар өссө ону-маны ыыталлар. Ити буоллаҕына биһи ону аха киһитэ чараас эйгэлээх киһи түргэнник иннэ ылларыан сөп диэммин этэбин. Уопсайынан киһи аймахха, эр киһиэхэ даҕаны, дьахтарга даҕаныттан биир эмиэ күннээҕи олоххо кэтэр, астынар, бу харысхал курдук бэйэтигэр илдьэ сылдьар малынан халынан оттон браслет буолар. Хахалыы туох диэн эбитэ буолла? Бөҕөх диэн эбитэ дуу, бу диэн чуоккайын билбэт эбиппин. Бөҕөх диэн дьиҥинэн маннык арый туох буолар дии, арый модьу, таҕа, үрүҥ ордук үрүҥ көмүһү кэтэллэр. Оттон бу холобур, чэ маны биһиги браслет диэххэ холобургутутан браслет диэххэ уонна дьэ бу браслет суолтата туохха хатарый? Киһи хайдах маны илдьэ сылдьан, бу харайан, көрөн харайан, талаан кэтиэхтээҕий? Биһи 10 сыллааҕыта өссө соҕуруу дойдуга бара сылдьаммыт аптаах, айылҕалаах таас эйгэтигэр киирбиппит. Онно буоллаҕына олуһун диэн сэргээбиппит. Онтон манна кэлэн биир үөлээннээхпит кэпсээн турардаах үһүйээни. Кырдьаҕас, ытык кырдьаҕас Никон оҕонньор дьиэтигэр таас хомуйар эбит. Онтон дьэ санаабыт көтөҕүллэн мин атахпар тирэх оҥостоммун бу тааһыс киһиэхэ кырдьык көмөлөһөр эбит диэн санааҕа киирэммит тааһы хомуйар буолбуппут. Аан маҥнай дьиэбитигэр хомуйар этибит, онтон бу таас күүһүн дьэ билинэммит дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр буолбуппут. Дьыл хонук ааһан испитэ, бу билиҥҥи бириэмэ тэтиминэн дьон эмиэ баҕа санаата уларыйан испитэ. Ол курдук Кытай халандаарынан биһиэхэ талан биэриэххит дуо диэн көрдөһүүнэн оннук билкүн бийнээҥҥэ диэри төрөөбүт күнүнэн талан биэрэбит. Төрөөбүт күнүнэн таллаххына биир киһиэхэ уоҥҥа тиийэ анал таастаах эбит. Ол анал таастарын барытын биир ситимҥэ холбоотохпутуна киһиэхэ эйгэтигэр барытыгар күүс-көмө буолар. Ол курдук доруобуйатыгар, бэйэтин олоҕугар, үлэтигэр барытыгар дьайар. Ол иһин буоллаҕына биһиги дьоммутугар-сэргэбитигэр этэбит, тыынабыт, анал таастаргытынан хомуйаргыт оруннаах буолар диэн. Онтон Холобур, бассар таас диэн баар буоллаҕына, ол аата киһиэхэ бассыбат таас диэн эмиэ баар буолар да? Дьиҥинэ, таас барыта киһиэхэ олус үчүгэйдик дьайар. Киһини кэбирэтэр гына киһиэхэ куһаҕаннык дьайар таас суох. Ону биһиги өйдүөх тустаахпыт, ол курдук үлэлээбэт буолуон сөп. Ону этиэххэ уонна киһиэхэ оннук киһини кэбирэтэр, киһиэхэ маннык куһаҕаны оҥорор диэн суох оннук таас. Оччоҕуна холобур кини үлэлээбэккэ диэн буола киэргэл курдук сылдьан Киэргэл курдук буоллаҕа диэн буолуон сөп харысхал буоллаҕа. быһыытынан буолбакка. Уонна иккис өрүтэ буоллаҕына киһи бэйэтэ таптыы көрбүт тааһа эмиэ үлэлиир. Аҥардас ол төрөөбүт күнүнэн эрэ буолбакка эрэ киһи наһаа күүскэ баҕардаҕына эмиэ ол таас үчүгэйдик үлэлиир киһиэхэ дьайар буолар. Үсүһүнэн буоллаҕына дьон тутан көрөр. Бу таас миэнэ дуу, миэнэ буолбатах дуу диэн. Оннук таас эмиэ үлэлиир. Ол аата буоллаҕына биһиги тон сабаҕалаатахпытына таас үчүгэйдик дьайар. Оннук буоллаҕына оттон өссө даҕаны ордук күүскэ дьайыан сөп буоллаҕа дии киһи бэйэтэ кутунан-сүрүнэн талан бу миэннэ, бу мин доҕорум диэн талан ылбыта дии. Уонна оттон бу холобур эһи браслеттаргытыгар бу дьэ дьикти баҕайы кыыллар бааллар эбит дии. Арай маннык омос көрдөххө эмиэ да ыкка майгынныыр, эмиэ даҕаны холобур бу биллибэт эйгэ тас эйгэ кыылларыгар майгынныыр, холобур, моҕойго да диэххэ сөп, оттон нуучаныстыйан эттэхпитинэ дракоҥҥа да диэхпитин сөп. Дьэ бу туох кыылай уонна бу кини хантан кэлэн хаалбытай уонна туох суолталааҕый? Наһаа интириэһинэй кыыл бу буоллаҕына биһи эмиэ соҕуруу сырыттахпытына булан ылбыт чараас эйгэҕэ баар кыыл кини буоллаҕына сүрүн аамай киһиэхэ чугаһа диэн киһиэхэ туохтан толук көрдөөбөт. Кини буоллаҕына киһи таһыгар көтө сылдьар чараас эйгэҕэ баар кыыл. Кини аҥаара дракон, аҥаара буоллаҕына ыт буолар. Ол иһин буоллаҕына кини киһиэхэ олус чугас. Историяны таарыйдаххына Кытай куоракка Шуй Лун Хуан диэн кыыл баар эбит сөп. Ол буоллаҕына император водных драконов. Кини буоллаҕына онтон кэлэн биһиэхэ сүлүкүн буолан кэлбит. Ол аата биһиэхэ эмиэ баар кыыл диэн сабаҕалыыбыт. Биһи манна 10 сыл тухары интэриэһинэй элбэх үһүйээннэри истибиппит. Ол курдук онтон манна эмиэ баар этэ дииллэр. Интэриэһинэй баайы элбэх үһүйээннэри кэпсээбиттэрэ, онтон билэр дьоннор билэллэрэ буолуо. Түҥ былыр ойууттар даҕаны таҥастарыгар, кумуларыгар тимиринэн эмиэ дракон кыыллаах эмиэ бааллар, көстөллөр, көстөн ааһаллар. Олоҥхоҕо эмиэ оттон ити баар дии үс төбөлөөх моҕой, эҥин диэн арааһынайдаан били образтаан, тупсаран, киэргэтэн суруйаллар оттон биһи аныгы киһи тылынан дракон буолуох курдук тикини бытта. Оннук, оннук ол бииһин ууһа буолар. Отто бу браслетка бу кини хайдах үлэлиир киһиэхэ? Кини буоллаҕына туох баар негативнай энергияны бу таас курдук эп таас эмиэ сүрүн үлэтэ туох баар куһаҕан энергияны бэйэтигэр ылынар уонна бэйэтигэр иҥэринэр. Ол иһин дириҥ-дириҥ буола-буола кэлэн ыраастаталлар. Эбэтэр бэйэлэрэ дьиэлэрин эмиэ ыраастатыахтарын сөп. Оннук курдук бу кыыл эмиэ бэйэтигэр иҥэринэр уонна өссө хаччы энергиятын аҕалар. Ол иһин дьоннор олус диэн сэргииллэр, сөбүлүүллэр. Бу биһиги бэйэбит маастарбытыгар, ууспутугар оҥотторор үрүҥ көмүһү тутан тураҕын. Манна буоллаҕына тупсаҕай көрүҥнээх оҥороммут атаҕыгар бэйэбит бэлиэбитин туруорбуппут. Бу бэлиэ буоллаҕына харысхал буолар. Иһигэр буоллаҕына сэттэ 501 91 диэн баай-дуол кода баар. Биһиги буоллаҕына тобу дойдубут бары кодтан турабыт дии, ону аҕыйах код бу дойду билиҥҥи бириэмэ кэлэн турар, ол биирдэстэрэ. Ол коду буоллаҕына биһи бу туох чараас эйгэбитигэр барыта илдьэ сылдьар буолабыт. Бу кыылы илдьэ артахпытына. Онтон дьэ бу ити кодтар диэн этэн аһардыҥ дьэ бытта холобур бу оттон бу араас социальнай ситимнэргэ да көрөрбүт буолуо оттон бу биһиги араас эйгэҕэ да көрөбүт ити сыыпыра сыыпыра туттуһаныытын уопсайынан дьоннор ааттарын били таһыгар даҕаны били араас ситимнэргэ хуруйаллар холобур аҕыс аҕыс тоҕус тоҕус диэн бэл тэрилтэлэр ааттарыгар баар буолар дьэ бытта холобур илиҥҥи үөрэҕинэн диэххэ да фэншуй ити биир кэмҥэ күүскэ кимэн киирэ киирбиттээхти. Ити философиятыгар эмиэ тон олоҕурбут баһалаахти. Бу кодтар тух дириҥ суолталара тух хаатары уонна бу маны чэ арааһынайдаан киһи бэйэтэ баҕарбытынан туттуон сөп туох бу хыбыралары, кодтары холобур. Ити кодтар барыта үлэлииллэр. Биһиги буоллаҕына республикабытыгар элбэх норуот үлэлиир, олорор. Кинилэр эгрегордара биһиэхэ онтон олохсуйбуттара быданнаатаҕа дии. Фэншуй эмиэ кэлбитэ быданнаата. Ол иһин ити религия да диэххэ сөп дуу, онтон ити күүһү дьон төһөнөн улаатыннарар даҕаны оччонон үлэлиир. Ол иһин буоллаҕына ити барыта миэстэлээх, ити барыта үлэлиир. Биһиги былыр буоллаҕына нууччалар кэлиэхтэрин иннинэ отой аҕыйах харысхаллаах, ымыылаах этибит. Онтон нууччалар кэлбиттэрин кэннэ кинигэ аҕаланнар, атын уустары көрөннөр, тупсаран, барытын киэргэтэн, онтон тупсаҕай көрүҥнээх оҥордохторо дии. Онно биһи дьоннор дьоннорбут ылан, сүгүрүйэн, махтанан, астынан кэтэннэр эмиэ эгрегор үөскэтэллэр. Ол иһин буоллаҕына ити барыта суолталаах буолар. Санаа күүһэ тупсарар, ситэрэр, хоторор Оннук. буоллаҕа дии. Биһиги бэйэбит санаабыт күүһүнэн барытын бэйэбит олоххо киллэрэбит. Үгүс киһи мунаахсыйар, хайдах эрэ кэм итинник хайдах ту арыллыбыт, арыллыбатах, чэ мин арыллаары гынным дуу, хайдах эрэ буолаары гынным, мин айылҕалаахпын, кини айылҕа тоһуох, иҥин диэбит курдук кэпсэтии наһаа үгүс буолла диэбит да холобур ыччат өттүтүгэр ордук дэлэйдэ диэххэ сөп диэбит да итиннэ итин туһунан туох диэн этиэҥ этэ? Биһиэхэ мастерскойбутугар элбэх эдэр дьоннор эмиэ сылдьаллар. Кинилэр буоллаҕына киирээт да этэллэр: «Мин дьиҥин тутуохпун наада, миэхэ иннэ диэтилэр» диэн ити баар. Айылҕалаахтары кытта сэһэргэһэн иһиттэххэ, элбэх киһи арылынна, элбэх киһи көрүүлэннэ. Хас иккис киһи Ол гынан баран биһи өйдүөхтээхпит, саха киһитэ барыта айылҕалаах. Биһиги быстыбат күүстээх ситимнээхпит айылҕаны кытта. Тоҕо диэтэр биһиги билиҥҥээҥҥэ диэри айылҕабытыттан аһаан, таҥнан олоробут. Билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги халлааны да хайыттыбыт, сир аннытыгар да киирдибит, чараас эйгэни да буккуйдубут, салгыны да хамсаттыбыт. Ити барыта суоллаах-иистээх, ол иһин Мин санаабар, айылҕа харыстанан бэйэтэ инник дьоннору арыйда. Биһиги ону иһиллэнэммит, истэммит айылҕабытыгар көмөлөһүөх тустаахпыт. Ону биһиги эдэр ыччаттарбыт сыыһа өйдүөхтэрин сөптөр, ону ити удаҕан буолабыт диэннэр соһуталлар. Удаҕан суола, ойуун суола олус онтон ыарахан буоллаҕа дии. Онну билбэттэр, онтуга да хомолтолоох. Хас биирдии итинник суолга турбут киһи, дьүҥүрү туппут киһи онтон нууччалыы эттэххинэ назад пути нет. Эн биирдэ оҕустун даҕаны, эн бэйэҥ өбүгэлэргин кытта чараас эйгэттэн атын тыын эмиэ кэлэр. Аҥардас алгыс да эттэхтэринэ халлааны кытта онтон эмиэ Биһиги чараас эйгэбит аһыллар буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына алгысчыттарбыт биһиэхэ оннук улахан күһэҥэлээх сылдьаллар. Ону сиэри-туому билбэттэр, үөрэппэттэр, миэхэ иннэ диэбиттэрэ, тоҕо инник һуоҕуй диэн ыгаллар, түүйэллэр, бэйэлэрэ ыгыйаллар, ханаҕа түһэллэр, оннук инник булкуйуу баар уоллаах-иистээх. Ону мин этиэм этэ, ити барыта мээнэҕэ буолбатах. Би билигин сыһыйыахпытын наада, иһиллэниэхпитин наада. Сыһыйыы диэн тугуй? Сыһыйыы диэн туох баар бу олохтооҕу системабыттан барыттан босхолономмут, уу чумпуга хаатар уоннуу, 15-тии мүнүүтэ олорон ис-испитигэр киирэммит бэйэбитин иһиллэниэхпитин наада. Мин туга аһыыбын, таҥнабын, мин инник буолбатахпын диэни санааны барытын кыйдааммыт, үтүрүйэммит, дьиҥ бэйэбитин истии иһиллэнэбит. Дьэ, кырдьык айылҕалаах буоллаххына, эн өбүгэлэргин кытта ситимнэһэҥҥин, өбүгэлэрин этиэхтэрэ, тыыныахтара. Ол кэрэх. Тоҕо ити наһаа элбэх итинниҥнэн үлүһүйүү, итиннэ тардыһыы баар буолан хаалбыта буолуой бу билиҥҥи кэмҥэ? Оттон хомойуох иһин муода да буолуон сөп буолуо. Билигин интернет ситимэ улаатан, дьон-сэргэ бары көрөбүт, санааларыгар эдэр ыччат санааларыгар онтон хайдах эрэ халлаантан харчы түһэриэн курдук буолуон сөп. Биһиги бэйэбит эппитинэн-хааммытынан онтон билэн олордохпут дии. Мин бэйэм өбүгэлэрбин ситим ситимин холбооммун мин бэйэбин иһиллэнэбин уонна кинилэр олорбут традицияларын. утумнааммын бу дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдиэхпин баҕарабын. Кинилэр тыыннарын. Ону дьон-сэргэ өйдөөбөт, кинигэ да аахпаттар. Бу буоллаҕына тоҕус толук чугас дьонноргун уураан, талаан оҥостоҕун. Бу иэдээн буотах да, ону дьон билбэт итини. Ол ити улахан удаҕан ойуун уола оннук буолар. Эн хас кэлбит киһи барытын олоҕун эн олорбут буолаҕын. Ол аата огдообо да буолуоххун сөп, дьэнньик соччото суох. Эйиэхэ бу ойууҥҥа-удаҕаҥҥа ыарахан быраас ситуацияҕа түбэһэннэр дьоннор кэлэллэр. Ол ситуацияны, ол олоҕу барытын эн ааспыт буолаҕын. Ыарахан дии. Олус ыарахан буоллаҕа дии, ол муоһатын барытын үһүгээн, ол кыһалҕатын барытын бэйэҕэр иилинэн, иҥиннэрэн, бэйэҥ бу олоххунан, эккинэн, иҥҥинэн, куккунан, үргүнэн барытын ааспыт эрэ буоллаххына диэн буоллаҕа дии Оннук, оннук. Мин бэйэм баҕа санаам диэн онтон инник айылҕалаах дьоннорго, дьылҕааттарга сылдьаннар бэйэлэрин иһиллэнэннэр бу мин туох аналлаах төрөөбүппүнүй диэн онтон сылдьаллара кэрэх туох да диэбэппин сөп. Ол гынан баран инник баайыллан мин инник буолуохтаахпын дииллэр онтон бэйэлэрин толкуйдуохтарын наада. Ол кинилэргэ эппит да буоллахтарына кинилэр олохторо, кинилэр суоллара. Кинилэр бу атын өссө дьоннору уолларын иннилэрин битийэ сылдьаллар онтон оччото суох буолуоҕа. Ордук оттон сылга биирдэ чуолаан диэххэ да таҥха кэмигэр дьэ киһи бу сыллааҕы туох буоларын, туох күүтэрин билгэлиир, дьэ бу дьылҕатын илиитин иминэн таайан көрөр кэмэ уһуктар. Ол онно дьэ киһи бростоттон ордук дьахтар аймах диэххэ да, дьэ бу билээри көрөөрү миигин туох күүтэрий, быйылгы дьылга туох буоларый, ханнык буоларый, олохпор туох күн хайдах күннэр-дьыллар күүтэллэрий диэн үгүс боппуруоһунан дьатыттаран дьэ арааһынай дьэ маннык сэрэбэйдэр иҥин араас кэтээн көрүүлэр бу гаданиялар даттан араас көрүҥэ барыта буолар дьэ бутта ордук киһи ити кэмҥэ киһи уһуктар оннуттан онтон биирдэстэрэ хаартыннан көрүү буолар буоллаҕа дии сэрэбэйдээһин хаартыннан түһэрии бу бэйэҕэр хайдах кэм күүтэрин ото хабаҕалыыр буоллахпыт дии Бу манна буллаҕына сахалыы наһаа үчүгэй хаарталар бааллар эбит. Бу хаартаннан холобур киһи тугу билиэн, хайдах туттуон, күннээҕи олоххо хайдах бу манан халайтараан, дьаһанан сылдьарыгар туһуланыан сөбүй? Бу буоллаҕына алгыстаах хаарты диэн буолар үһү. Бэйэбит оҥорбуппут, таҥан оҥорбуппут. Бу буоллаҕына киһи бэйэтигэр ананар эрэ харты. Ол аата буоллаҕына ылан бараҥҥын ситимнэһэҕин, биир түүн һыттыгын аннытыгар уураҥҥын хаартыгын кытта ситим олохтуугун. Ол кэнниттэн нөҥүө күнүгэр биир ыйытык хоруйдуугун. Ол ыйытыгын буоллаҕына эйиэхэ бу күннээххэ хаамай тон ыарыылаах хаамай эйиэхэ бу остро стоит буоллаҕа дии оннук Ыйытан бараҥҥын биир хаартыны таһаараҕын, ол хаарты буоллаҕына эйиэхэ эппиэт буолар. Бу хаарты күннээҕи олоххор ананар. Биһиэхэ буоллаҕына оттон элбэх дьоннор кэлэллэр, бараллар, ону маннык ыйытыктаах туохтаах буоллахтара дии иһин биир маннык хом санаалаах онтукайдарыгар биһиги бу анаан оҥорбуппут. Онтон бу биһиэхэ сахаларга Хаарты диэн кэнники кэлбитэ буолуо дибит да? Хаарты кэнники кэлбитэ, сөпкө этэҕин, ити 17 үйэ кэнниттэн кэлбитэ. Ону биһиги отоһуттарбыт, айылҕалаахтарбыт таба көрөннөр, аммастан хаартылаан да көрөннөр, сэрэбиэйдээн да көрөннөр, онтон биһиэхэ онтон чугас киирдэҕэ дии. Ото бу туох баар буолла дии уопсайынан билиҥҥи кэм кэрдии көстүүтэ эбитэ дуу хайдаа эбитэ дуу үлүһүйүү курдук баар буолла дии бутта бу холобур айылҕалаахтарга сыдьа сыдьан ойууҥҥу удаҕаҥҥа хигэнэн холобур күннээҕи да кыһалҕаны хатаан баарбат буолуо кыра да кыһалҕаны уйуммат буолуо наһаа баар буолла дии билиҥҥи көстүүгэ уонна кимиэхэ эрэ дьэ бу сигэнэн, хыбанан, кимҥэ эрэ өйөттөрөн, убаттараан, олоҕу хардыылаан бараары гынар хайысхатын көстүү үгүс буолла дии бу холобур. Ити элбэх суолталаах, холобур, иитииттэн аҕалаан. Биһи билиҥҥи бириэмэҕэ олус үчүгэйдик олоробут. Оҕолор барыта бэлэмҥэ, улаатан бараннар инник маҥнайгы ыарахаттары көрсүһүүлэригэр онтон сүбэҕэ-амаҕа наадыйаллар. Бэйэҕэ иһийэн, чуумпуран, налыйан, истиэх оннутугар оттон ханна эрэ үүрүү да, кимтэн эрэ көмө көрдөөһүн, сүбэлэттэрээри, амалаттараары дьиҥинэн оттон иһийэн олордоххо эппиэт кэлэр буоллаҕа дии. Ону тэҥэ киһи оттон кутунан-сүрүнэн даҕаны бэйэтэ бу холобур буолаары турар түгэҥҥэ ду буолбут түгэҥҥэ ду хайдах буоларын, дьаһанарын эмиэ билэр дибит да дьиҥ-дьиҥинэн киһи бэйэтэ. Уонна биири этиэм этэ, чараас эйгэҕэ биһиги айылҕабыт, биһиги өбүгэлэрбит саҥа таһымҥа таһаараары гыннахтарына, айылҕа кэрэтинэн симэллэр. Ону биһиги бу орто дойдуга тургутуунан ылынабыт. Ону сатаан биһиги ааспаппыт. Онно биһиги ытыыбыт, соҥуубут уонна сатаан ылыныы, ыытыныы бэйэбитигэр онтон ыарахан баҕайытык ааһар. Ону чараас эйгэҕэ көрдөхтөрүнэ онтон ылыммат курдук. Ылыммат уонна кыайбат курдук көстөр. Ону биһиги дьэ күүстээх санааны ылынаммыт, бэйэбит барытын ааҕыахтаахпыт эппитинэн-сииммитинэн. Баардаахха кэлэр дьон сэргэ баар дии. Холобур, бу ыалдьыттар, атыылаһааччылар, оттон араас кэлэр дьон үксүн туох санаалаах кэлэллэрий? Холобур, нуучча нууччалыы судургутутан этэх туох запростаах буолалларый кэлэр билигин дьон? Ханнык баҕар киһи, инчэҕэй эттээх киһи эрэлгэ наадыйар. Эрэллээх киһи инникилээх киһи. Ону биһиги барыларыгар өйдөбүл, өйөбүл буола сатыыбыт. Онон биһиги ити таастарбытын, аптаах таастарбытын ылан бараннар, киһи аҥардас ылан бу таас ыллын, бу таас миэхэ көмөлөһүө диэннэр санаалара көтөҕүллэн олохторо тупсан барар. Ол баар суол. Таас бэйэтэ күүстээх баҕайы энергиялаах, тыһыынчанан, мөлүйүөнүнэн сир аннытыгар хайаҕа сытан бу туох баар сир-дойду айылҕа күүһүн иҥэриммит күүһүн бу киһиэхэ наһаа үчүгдүк тарҕанар уонна көмөлөһөр. Бэйэтигэр туох баар куһаҕан энергияны бэйэтигэр ылынар уонна киһиэхэ баланс оҥорор. Онон биһиэхэ ити мээнэ дьон кэлбэт, син биир эрэлгэ, өйөбүлгэ баҕаран кэлэллэр. Ону тэҥэ бу таастартан саҕалаан бараммыт дьон-сэргэ этэрин истэммит, ону тэҥэ бу музыкальнай инструменнары аҕалар буолбуппут, ымыылары оҥорор буолбуппут. Ол барыта онтон дьоннор астына ылаллар, көрөллөр буоллаҕа дии. Айылҕалаах дьоннор элбэх сылдьаллар, олору кытта баар буоллахпына алтыһабын, сэһэргэһэбин, кэпсэтэн, билсэ сатыыбын. Уонна кинилэр баҕа санааларын истэммин, онтон ону эмиэ аҕалабыт. Үксүн буоллаҕына дьоннор дьиэлэрин ыраастата ким эмитэ ыҥыра сатыыллар, ыйыталлар. Ону мин хайдах бэйэлэрэ дьиэлэрин ыраастаналларын, туох от баарын, өссө хайдах харысхал оҥоруохтарын сөбүй, бэйэлэрин хайдах бөҕөргөтүөхтэрин сөбүй мин сэһэргэһэн, манна сэлэһэн, чэй иһэн бараллар. Ону буоллаҕына бу кыргыттарым эмиэ бары билэллэр, кэпсииллэр, тыыналлар. Айылҕалаах дьоннор манна бэйэлэрэ кэлэннэр дүҥүр, таҥас да хакаастыахтарын сөптөөр, дэйбиир да баар. Онтон ити онно анаан оҥорбут мастерскойбут буолар буоллаҕа дии. Ону тэҥэ өссө атын омуктар кэлэннэр бэйэлэрин баҕаларын эмиэ этэллэр, эһиэхэ бу нууччалыы тыыннаах туох баарый диэн буддистар кэлэ сылдьаллар, онон кыралаан эмиэ инник аҕалталыыбыт. Тоҕо диэтэр биһиги куораппыт онтон многонациональный буоллаҕа дии, ону биһиги ылыныахтаахпыт, билиниэхтээхпит. Араас эйгэттэн барытыттан буоллаҕа дии оччоҕуна баар малхал туттар. Ол дьон баарын тухары эгрегор баар. Ол эгрегор баарын тухары үлэлиир. Туох барыта үлэлиир. Итэҕэйиэххэ эрэ наада. Холобур, хаамай оттон биһи бары билэр туохпут ити ыраастаныы. Ыраастаныыны киһи бэйэтин бэйэтигэр оҥоруон сөптө уонна холобур хайдах оҥоруохха сөбүй, ону тэҥэ дьиэни хайдах ыраастыахха сөбүй холобур. Бор боростуой бэйэ курдук дьон диэххэ хайдах ыраастыахха сөбүй? Туттан хаптан. Араас ньыма баар. Биһи былыр өбүгэлэрбит олус сөбүлээн отунан ыраастаналлар эбит. Сайылыкка таҕыстахтарына, кыстык дьиэлэригэр киирдэхтэринэ, эбэһээт түптэ буруотун уматаллар, эбэтэр буоллаҕына үөрэ отун, кытыан отун уматаннар сайҕаналлар, ыраастаналлар. Иччитэх турбут дьиэни эбэһээт күн эргииринэн хаамаллар эбит. Ол кэнниттэн илиилэрин таһынан сиппииринэн сиппийэннэр ааннарын диэкинэн сиппийэннэр туох баар буору барытын ыраастаан бараннар үрүҥ сылгы сиэлин эмиэ уматаннар алгыс этэллэр, алаадьы буһараллар. Оннук курдук биһи билиҥҥи бириэмэҕэ эмиэ хайа баҕар ыал алаадьы буһараан сыт таһаараннар куһаҕан тыыны үтүрүйэллэр. Куһаҕан тыын үксүн дьиэ муннугар түмсэр, ол дьиэ муннугун биһиги туһаайан туран буруолатарбыт, уот уматаммыт чүмэчинэн даҕаны аастахпытына үтүрүйүөхпүтүн сөп куруутун. Ол аата буоллаҕына икки ыйга биирдэ бэйэҕитин иһиллэнэҥҥит улахан иирсээн буолбутун кэнниттэн, ытан ытабыл буолбутун кэнниттэн эбиһээт ыраастаныаххыт наада. Биһиэхэ оннук набордар да бааллар, бэйэбит кии сыттаах благовониябытын оҥоробут. Мин уопсайынан бэйэм барытын илиибинэн оҥораатыыбын. Оччоҕуна ити эһээбин наар санаатым, иччилиир эбиккин. Туох даҕаны бу систематтан бартан арахсан туран тугу да истибэккэбин эрэ ыраас санаабынан иһийэн тураммын барытын иччилээн тутан-хабан оҥордохпутуна быдан күүстээх буолар. Ол иһин ити бэйэбит оҥоһуктарбыт онтон энергиялара күүстээх. Аҕа киһитигэр чахчы оттон бу һыттаһаары диэн наһаа күүстээх дии да бу холобур аҥардас бу улахан тэрээһиннэргэ да кэллэххэ дии бу холобур концертарга буоллун туох эрэ улахан тэрээһиннэргэ ити буруо ыһыта, түптэ ыһыта, кии ыһыта киһини хайда эрэ маннык начаас турукка киллэрэн кэбиһэр дии уоскуйаҕын, налыйаҕын күннээҕи түбүктэн арыый да тэйэ Эгэйэ түһэр буоллаҕыҥ дьэ ону тэҥэ дьэ этэн аһарбыппыт курдук алаадьылааһын даҕаны да алаадьы аһыта дьиэ дьиэни тунуйдаҕына хата дьиэлээхтэр бары туох эрэ уоскулаҥы хабаллар дьэ. Оннук. Биһи оттон былыр-былыргытын өбүгэлэрбит бары сыттаһараннар олордохторо дии, ол биһи хааммытыгар сүүрэ сылдьар. Биһиги аҥардас бу түптэһытын ыллыбыт даҕаны оҕо ааспытыгар түһэбит, үөрэбит, тоҕо эрэ хаддар санаабыт сааһыланар, үөрүөхпүтүн-көтүөхпүтүн баҕарабыт, сайылыгы санатар, ыһыаҕы санатар дии. Ол барыта мээнэҕэ буолбатах, ити барыта өбүгэлэрбиттэн кэлбит ситим буолар. Уонна Наһаа интириэһинэй, бу айылҕаҕа сырыттахпытына, аас кээстэхпитинэ улаханнык ырааҕа киэҥи санаабаккабыт эрэ уурабыт дии. Онтукайбыт буоллаҕына бу сир иччитэ барыта көрө, билэ, истэ сылдьар. Эн урут хаһан хаһыс сыллаахха хайдах таҥна сылдьыбыккын барытын кэпсиэн сөп. Эн туох ас биэргээспиккин эмиэ этиэн сөп. Ол иһин буоллаҕына айылҕа тахсарбытыгар биһиги ити ас уурарбыт барыта оруннаах буолар. Онно холобур ити чопчулаан эттэххэ ити киары мунаахсыйан ылар диэбит да холобур тугучча барабын хас буолуохтааҕы, хайдах буолуохтааҕы эҥин диэн көннөрү ыллым даҕаны киһи тахсыан сөп да холобур сүрэх этиитинэн. Эбэтэр дьыллаах, кэмнээх, кэрдиилээх ту холобур кыһын, хайын эҥин диэн арахсан эбэтэр атын кэмҥэ холобур атыннык туттан-хаптаан эҥин диэн баар дуу? Онтон айылҕа сокуона баар буоллаҕа дии. Бу биһиги хаар сыттаҕына, үрүҥ хаар сыттаҕына кыһын айылҕабыт утуйар бириэмэбитигэр тахсарбыт тоһоччута суох. Ити кэлин кэлбитэ. Онтон түҥ былыр онтон бара сылдьан сылдьан кэллэхпит дии. Биһи санаабытынан, ис турукпутунан барыта суолталаах. Ол биһи суолга аспыт суох буоллаҕына, хомойон сырыттахпытына онтон айылҕабыт оннук, оннук көрсүөҕэ. Хайа бу хомойон аһын да уохта диэбиккэ диэри дии. Онтон бу үөрэн-көтөн тахсан илии тутуурун да суох буоллаҕына, өттүк харан суох буоллаҕына бу астынан мин кэллим, бу астынан дуоһуйан махтаннаххына эйиэхэ айылҕан оннук эмиэ көрсөр. Ол иһин буоллаҕына түҥ былыр бин эһээбин көрдөхпүнэ, дьоннорбун көрдөхпүнэ, кинигэ да аахтахпына оннук улахан быраабыла суох этэ. Туох баарынан биэрэллэр. Кыратык салама да баайаллар этэ, туох астаахтарынан эбиһээт бэрсэллэр. Үрүҥ ас. оттон үксэ буолар буоллаҕа дии. Үрүҥ ас, ас биһиэхэ онтон күндү ас буолар. Кымыс, лэппиэскэ, алаадьы, кырпаҕа биир алаадьыны үс гына хайытаннар биэрэллэр эбитэ үһү. Былыр-былыргыттан дьааһыгынан буолбакка эрэ. Туох эбитти киһи бэйэтин бэйэтэ итинник гынан куттал туругар киллэрэн кэбиһиэн сөп эбитти холобур оо дьэ умнубуппун оо дьэ сыыһа гыммыппын хас эрэ хас эрэ оннутугар хас эрэ үс оннутугар алта эбит иҥин диэбит курдук дэйэҕин эбэтэр тугу эрэ кээспэтиим иҥин диэн дэлби ыксаан эми ыҥыран ылыахха сөп буоллаҕа Ыҥыран ылабыт, сабырыйан биэһэбит уонна бэйэбитин бэйэбитин киллэрэн биэрэбит инник уокка. Онон итинник ыраас санаалаах үөрэн-көтөн да киирдэхпитинэ, онтон айылҕабыт оннук үөрэ-көтө көрсөр буоллаҕа дии. Дьиэ уот иһигэр эмиэ итинник буоллаҕа дии, туох баарынан ол аата кыра да буоллун. Кыра да буолсут таараан, онтон иччилэрбит, өбүгэлэрбит астына үөрэ-көтө уже аһыыллар. Аһалгын кытта уларыйа түһэр буоллаҕа Алгын ырааһырар, алгын ырааһырар. Биһи аахалар онтон алгынтан тутулуктаахпыт, биһи алгыны ыраастыыбыт, кытыан уматар бириэмэ диэн өссө баар эбит, кытыаны тахсаннар уматар бириэмэлээхтэр эбит, сыттаарар диэн. Интириэһинэй дии, ити эмиэ үһүйээҥҥэ ааҕан турардаахпын. Онтон биһи билиҥҥи бириэмэҕэ хурукка-бичиккэ киирбэтэх элбэх сиэр-туом хаалбыта. Онтукайбыт да хомолтолоох, ол да буоллар онтон туох баарынан биһиги олоххо бу бириэмэҕэ киллэрэрбит, онтон киллэриэхпитин наада дии саныыбын. Улуус улуус киэнэ эмиэ атын-атын буолар дибит да холобур түөлбэ түөлбэннэн эмиэ холобур ити эппит курдук кытыаны кимнээх эрэ өлбүттээхтэргэ тутталлар хайа эрэ улуустар холобур да бөһүөлэк да буолуон сөп да хайа эрэ түөлбэҕэ төттөрүтүн ыраастаныыга буолар Оннук. Онтон ол киһи бэйэтэ санаатынан буоллаҕа дии. Биһиэхэ ол үһүйээҥҥэ кэпсээнинэн иһиттэххэ, аахтахха кытыан уматар туом диэн баар эбит өссө. Ол аата буоллаҕына онтон ол кытыан күүстээх от отунан аатырар буоллаҕа дии, күүстээх тыыны үтүрүйэр диэн. Онтон хайа эрэ улууска онтон ити өлбүттээхтэр эрэ тутталлар диэн эмиэ тоҕо эрэ инник санаа баар. Биһиги аймах онтон кытыаны туттабыт, туттан-туттан кэлбиппит. Мин кытыаны отой убаастыыбын, үөрэ отунан онтон эмиэ наар куруутун туттабыт, боҕоруоскайы эмиэ сэргиибит. Айылҕаттан дьиктитэ, эриэккэс эмчитэ төрөөбүт дойдум ытык Сахам сирэ сыттыын арчылыыр, араҥаччылыыр диэн үтүө түптэлээхпит. Бу буоллаҕына кии ыһыытынан оҥоһуллубут. Биһи бэйэбит дойдубут ыһыта. Дьоннор манна киирэн бараннар, уу, оҕо ааспытыгар түстүбүт дии дииллэр. Онтукайдара буоллаҕына биһиэхэ аһан истэрбитигэр олох мүөтүнэн киирэр. Ол аата буоллаҕына биһи өбүгэлэрбит ыһыта диэхпин баҕарабын. Бу ыһытынан биһи өбүгэлэрбит аҥардас комартан игин эрэ буолбакка эрэ куһаҕан тыынтан эмиэ харыстанар этилэр. Бу үтүө түптэни бэйэбит оҥорбуппут эмиэ. Эмиэ анаан хайдах этитэринэн буоллаҕа дибит да холобур бассар бассыбат миэхэ диэн эмиэ итиннэ туттуохха окко маска да киирдэххэ дии хотон отунан маһынан эмиэ дьарыктанаҕын дии. Оту буоллаҕына мин бэйэм Убайдаахпын Ытык Бахсыттан сылдьар Ыллык Сэмэн, кини буоллаҕына бэйэтэ хомуйбут отун ыытар. Ол курдук эмтээх оттору эмиэ хомуйабыт. Наһаа производственно да буолбатар, оттон кыралаан ытык хаатыгар ыыппыттара наһаа үчүгэйдик олох иччилээн, алҕаан, арчылаан, онтукайдарын сыа-сым курдук онтон дьоҥҥо эргэҕэ тарҕатабыт. Бэйэбит буоллаҕына онтон барытыгар мин бэйэбин оннук отоһутунан ааҕыммаппын, от эйгэтэ олох атын. Сэргиибин. От сүүрээнэ баар, ол гынан баран от эйгэтэ диэн олох атын буоллаҕа дии. Оту кытта кэпсэтиэххэ наада, оту кытта сэлэһиэххэ наада, эмиэ ситим олохтуохха наада. Оны маннык диэн истэн аһарбыттаахпын. Бу холобур эйиэхэ наадалаах эн доруобуйаҕар тустаах от бэл эйигин батыһан тиэргэҥэр кытта үүнэр диэн. Алааскар, өтөххөр үүнэр диэн. Оннук эмиэ үһүйээҥҥэ биллэн турар, номоххо да баар, кэпсээҥҥэ да суруллубута, бэйэбит тиэргэммитигэр үүнэр от биһиэхэ эмтээх, туһалаах буолар диэн. Онтон биһи куорат дьоно быһыытынан тэйбиппит ырааттаҕа дии, ол да буоллар биһиги онтон ситиммит күүстээх. Таххан тиэргэммитин көрдөхпүтүнэ онтон бэл баара буолуо. Араас туох буоллаҕа дии, эмиэ эйгэ бэйэтэ бэйэтинэн киһиэхэ көмөлөһөр буоллаҕа дии. Тиэргэн иччитэ. Эдэр киһи кэллэҕинэ дии, холобур, эйгэҕитигэр бу баардаахха кэлэн ордук бу эдэр дьон туохха тыыппалаах кэлэллэрий? Эдэр бу холобур ыччаттары көрөн көрүөххэ. Туохха кинилэр баҕараан, туохха талаһаан кэлэллэрий? Билиҥҥи бириэмэҕэ эдэр ыччаттар түүллээхтэр. Түүллэрэ иччилээх буолар. Онтукайдарын тойоннотоллор. Ыйытыктара сүдү баһаам буолар. Уонна интириэһинэй баайы бу элбэҕи сири-дойдуну кэрийбит, көрбүт, бу үөрэхтээх эдэр ыччаттарбыт онтон түүллэрэ онно уже улахан буолар буоллаҕа дии, ону интириэһиргэтэннэр түүлдьүти тойонноруохтарын баҕараллар, дьүҥүр да туттардылар дииллэр, таҥас кэтэттилэр дииллэр. Чараас эйгэнэн көрдөххө, саха киһитэ бары ат үрдүгэр олорор. Кини буоллаҕына бэйэтин бу дьөһөгөй биһи таҥарабыт буоллаҕа дии, онтон санааҕа түспүт киһи буоллаҕына аттан да бырахтарбыт буолуон сөп. Ол курдук кини эмиэ түҥүр да тутуон сөп, өбүгэлэрэ буоллаҕына чугаһаатахтарына эбиһээт таҥас кэтэрдэллэр. Таҥас кэтэрдэллэр, этэрбэс кэтэрдэллэр, үтүлүктүүллэр, симэҕинэн симэллэр. Ол аата бу баалларын биллэрэллэр уонна үрүҥ суолларын арыйан биэрэллэр. Ону эмиэ көрүөхтэрин сөптөр. Ону ити сыыһа тойоннооһун эмиэ баар буолуон сөп буоллаҕа дии. Эйгэннэн эрэ эмиэ буолуон сөп буоллаҕа дии. Бу дьиҥ олоххо хайаан да ону барытын үтүгүн диэн буолбакка эрэ дии. Холобур, таҥнан-химэнэн бар, ол хайаан бар диэн буолбакка эрэ дии. Оннук, оннук бээ буоллаҕа дии. Ол аата бу эн бу дойдуга эн дьыалан табыллыа, олоҕун бу сөпкө суолунан баран иһэргин эмиэ сабаҕалыахха эмиэ сөп. Ол аата эн хайаан даҕаны ол атынан хатааһылыахтаахпын диэн буолбатах. Чараас эйгэ атыннык көстөр. Хомойуох иһин итинник баар дии били утарытынан. Миэхэ оннук дии, миэхэ оннук көрүннэ, көрдөрдүлэр. Ол аата миэхэ бу хайаан да баар буолуохтаах. Хибилигин били эмиэ материальный олох көстүүлэрэ диэх хөп буоллаҕа дии. Биһи бу атаах быһыыбыт, майгыбыт, ноһуорабыт эмиэ биир көстүүтэ буолан таххын бэбитчэ чоҕоно бу ылдаһабаас миэхэ оннук диэн баран. Биһи наһаа үчүгэй бириэмэ олоробут. Оһолу-моһолу көрсүбэтэхпит. Биһиги эдэр ыччаттарбыт онтон күндэлэйгэ улааппыт оҕолор буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына минник сыыһа өйдөбүл тахсыан сөп. Ол да буоллар, билигин элбэх айылҕалаах киһи кэллэ. Таҕыстылар, ону мин өссө төгүл этиэхпин баҕарабын. Айылҕа ити мээнэҕэ аспат, арыйбат. Ити бэйэтигит харыстанаары ити дьоннору арыйар. Күүстээх өбүгэлэрдээх, наһаа үчүгэй олох оҕолор кэлэллэр. Ону киһи көрөн астынар. Кинилэргэ сөпкө суолга туруоруохпун баҕарабын. Ону үлэлэһэбит. Биһиги манна мастерскойбутугар эмиэ кэпсэтиилэр бараллар, мастер-класстары көрдөрөбүн, хайдах таастары, анал таастарын талалларын, онтон араас албас баар, ону кэлэн сэргээн кэпсэтиэхпитин эмиэ сөп. Биһиги олох бэйэбит тааспыт диэн баар да хахаларга таас. Бэйэбит киэнэ диэн холобур ханнык ханныктар баалларый уонна хайдах туттуохха хаптыахха сөбүй? Мин саамай сөбүлүүр тааһым сердолик буолар. Кини олус боростуой, дьүннээх, ярко-оранжевай. Кини буоллаҕына Орто Халымаҕа үксүн көрөллөр. Кини олус сырдык, сылаас таас буолар. Биһиэхэ аҕай киһитигэр олус чугас. Кини буоллаҕына киһиэхэ туох нууччалыы эттэххинэ в нужное время, в нужное место баар буоларга көмөлөһөр. Ол аата удачаҕа, благосостояние уонна киһини бу аҥардас эр киһи, дьахтар эрэ буолбакка эрэ онтон эн мин дэһэр дьоҥҥо барытыгар да маннык туох сөбүлэттэрэр энергия ыытар. Мин хас биирдии киһиэхэ, онтон аҕа киһитигэр сүбэлиэм этэ, сердолик киһи биһиэхэ олус чугас диэн. Ону тэҥэ өссө атын туох ханнык таас баарый? Онтон биһиги бу границабытыгар биһи тоҕуонус сылларга олус биллибит чарайыт таас буолар. Онтон ол тула эмиэ элбэх кэпсээн тарҕаммыта радиациялаах игин диэн тон биһиэхэ баар, биһи астынабыт, туттабыт. Ол да буоллар дьоннор куттаналлар, эрэхэчийэллэр. Ол иһин буоллаҕына оннук киэҥник тарҕаппаппыт. Ол да буоллар бэйэбит туттабыт. Чараас эйгэҕэ тахсарга эмиэ таастар күүс-көмө буолаллар. Ойбонноргун ыраастыыргар эмиэ таастар күүс-көмө буолаллар. Киһи чөл олоҕугар эмиэ таас күүс-көмө буолар. Таас эйгэтэ олус киэҥ. Онно маннык холобур ити аҥардас ол холобур оҥостуох малһал оҥостубакка эрэ били маннык көһөҥө курдук ууран тураллар эмиэ баар буолар дии тааһы холобур бэйэтинэн. Оннук. Ити этэн аһардыбытын курдук миэхэ ити үөлээннээҕим кэпсээбитинэн Никон оҕонньор дьиэтигэр таас хомуйар эбитэ үһү. Ол таастан кини энергия ылан кэпсэтэн ситимниһэр эбит. Ол астына истибитим. Онтон мин тирэх оҥостубутум. Бу кырдьаҕас мындыр өйдөөх кырдьаҕас ытык кырдьаҕаспыт бу тааһы сэргээбит эбит диэн. Таас үлэлиир, таас баар биһи эйгэбитигэр биһи тааһы сөпкө туһанарбыт, туһаныахтаахпыт диэн саныыбын. Ону тэҥэ оттон бу мин мастерскойга да көрөн аһарбыппынан холобур алтаны, үрүҥ көмүһү, кыһыл көмүһү дьон баһаам туттар эбиттибит да бу холобур күннээҕи олоххо харысхалга даҕаны араас оҥоһуктарга онтон ордук чорботон хаха киһитэ үрүҥ көмүһү чугаһатар да бу суолтатын туһунан ырдатыан да. Үрүҥ көмүс аһаҕай киһитигэр олус чугас буолар. Түҥ былыргыттан үрүҥ көмүс биһиэхэ баар этэ. Үрүҥ көмүһүнэн онтон хаамай биһиги астынар, биһиги кэрэ оҥоһуктарбыт барыта үрүҥ көмүһүнэн буолар. Үрүҥ көмүһүнэн биһи эмиэ эмчиттэрбит туһанан эмтииллэр эбитэ үһү. Ол иһин үрүҥ көмүс онтон биһиэхэ аптаах. Ол иһин буоллаҕына, билигин харысхаллары ити пиа оҕолор аҕалбыппытыгар саха дьоно тутатына үрүҥ көмүһүнэн баар дуо диэн ыйыппыттара. Үрүҥ көмүс биһиэхэ чугас буолар. Онон ол иһин үрүҥ көмүһүнэн ымыы быдан күүстээҕинэн ааҕыллар. Оннуттан ити кыһыл көмүһүҥ тыына да ыарахан баһылаах дии, то биһиэхэ ити туох диэн баар дии, кыһыл көмүскэ хайда эрэ били туох оҕус сыһыан, эрэххэчийэн оҕус төһө даҕаны оттон бу дьахтар аймахха ымсыылаах буолбутун иһин эрэххэчийии курдук. Кыһыл көмүс били үһүйээннэргэ номохторго даҕаны харах уута этэ диэн этэллэр дии. Аһаҕа киһитигэр элбэх киһи хараҕын уута тохтуута, элбэх киһи эчэйбитэ, элбэх ыал эстибитэ. Ол иһин кыһыл көмүһү онтон эрэхэчийэбит, ол да буоллар билиҥҥи бириэмэ онтон бары үөрэ-көтө иилинэбит, кэтэбит, астынабыт. Онтон хаамай күндүттэн күндү кыыс аймахха онтон кыһыл көмүс буоллаҕа дии. Кыһыл көмүс бэлэх күндү буолар. Онтон ити күүһүнэн бары билэбит үрүҥ көмүс быдан күүстээх. Онто холобур итинник таастарга ити туохча үрүҥ көмүскэ диэххэ да холобур арааһынай эһиги оҥоһуктаргытыгар киһи баҕатынан бэйэм маннык көрөбүн диэн туга эмит оҥотторуон маннык түһэттэриэн сөп дуо уонна итиннээн туох көрүүлээххиний? Биһиэхэ бэйэбитигэр мастерскойга уустаахпыт. Ол ууспутун кытта тэҥҥэ эрдэттэн сүбэлэһэммит инник заказтары ылабыт. Тоҕо диэтэр элбэх киһинник эрийэр, тыынар, көрдөһөр. Биһиги маннык көрдүбүт, биһиэхэ маннык эттилэр, бу Урукку көмүспүт баар, бэйэбит таастаахпыт, маны аҕаллахпытына оҥоруоххутун сөп дуо диэн. Ону биһи үөрүүнү кытта сөбүлээбит, тоҕо диэтэр ити эмиэ ымыыга киирсэр. Киһиэхэ ити туһалаах буоллаҕына, онтон биһи үөрэ-көтө көмөлөһөбүт. Оннук миэстэ миэстэлээх, ити барыта оруннаах. Хадыр наһаа сэргии, сэҥээрэ иһиттим дии. Биһи үксүн хадыр кыарата сатыыллар дибит да, сатыыбыт, кыарата сатыыллар холобур маннык инник буолуохтаах хайаан даҕаны маннык гыныахтааххын диэн буолбакка эрэ бу баардаах эйгэтэ кэҥэтии киһини налытыы, уоскутуу, бэйэ баарынан, бэйэ кутунан, бу бэйэтин иэйэр куккунан сылдьыы курдук буолан тахсар эбит дии. Киһи уоскуйдаҕына иһиллэнэр, киһи уоскуйдаҕына өбүгэлэргин кытта ситимин күүһүрэр. Иһиллэнии, иһийии диэни биһи туттуохпутун наада. Манна кэллэхтэринэ дьоннор хайдах эрэ атын эйгэҕэ кэллибит дииллэр, туристарбыт да дииллэр, онтон араастаан ааттыыллар. Ону ити барыта миэстэлээх, суолталаах. Ити мин сүрүн чааһым бу бэйэбит норуоппутугар маннык сир баар, манна кэлин баһаалыста иһиллэниҥ, айылҕаттан ситим ылын уонна сиэргэ-туомҥа чугас буолуоххайын диэммин ыҥырабын. Оннук баа буоллаҕа дии иһин биир бу биһиги норуоппут тутан кэлбит ото тутуура буоллаҕа дии кини бу бэйэтин былааҕа да диэххэ сөп буоллаҕа дии бэйэтин бу сиэрэ-туома буолар буоллаҕа дии Итэҕэйэр күүһэ, айылҕаҕа сүгүрүйүүтэ, аҕа халлааҥҥа, ийэ сиргэ уйдараан, куустараан кини бу киһи буолан сылдьыыта буолар буоллаҕа дии. Ол олоххоттон чөл буолуохха, бэйэбитинэн сылдьыахха, баарбытынан сирдэтиэххэ, хыбыда сылдьа үөрэниэххэ Эйгэбитинэн сылаас, толору буолуохха диэн оттон бүгүҥҥү кэпсэтиини түмүктүөххэ барҕа махтал. Бу аптаах, алыптаах эйгэ туһунан биһиэхэ оттон сэгэтэн көрдөрбүккэр. Дьиҥинэн наһаа барыта маннык ыһа-тоҕо кэпсэнэрэ, ыһа-тоҕо көрдөрүллэрэ эмиэ оттон арыый харыстабыллаах оҕус буолуохпутун наада буоллаҕа дии. Махтанабын Марина кэлээччибиккэр, өссө да күүтэбин. Айылҕа, айылгы аптаах эйгэтигэр күүтэбит. Бүгүҥҥү биэриини оттон бу баардаахха уһуруллан турарын курдук баардаах баара үтүө диэн үтүө тылларынан түмүктүөххэ.